Sabi. Bazu. Yeah. Nindo. Lenunke msu. Oh. Futhi kothi nimanyua. Yeah. Pambi tuchinje ka location. Turi akuisese imani nimfya bheni. Waenda vya wino. Bwino mdishani. Bwino kumpera kona kanangwa kaini. Ndazururere naimwe. Oh, mablanketi haya hapa. Badidi minefe somewhere pambi mtu manyoa. Bati pana tule karapo batatu. Longwani nebo na bakashibandi. Kai abakashibaka bali fumira. So pambi longwani kai. Abakashibandi tabari pa madeza atirishere pana longwani. Pambi. Baba zuri misusha longwani shirenu nkira pano. Don't mind wewe. Kuisapyo fo wakonka kaidi apa ndipo ninkapanga. Kwata flu ini. Furu ushefuru kana warwara furu nishi na nanangu ateti bombe po. Ngote. Sabina wakonka ine. Walongwani. Tata. Bwino wabomba fe bwino. Wabwera bwangu nindo. Nachikonka iwo nachikonka nubo wachikonka. Musangire nshilipo nzipano kaidi. Njewe nifuma chompaika. Nishu wasamuchita kuno. Iwe. Mwe bafu wachire mfaida no tachukumu pishati findo aisa mukita kuno. Landa fio for wachikonka not fio for them. Oh, watata. Wama bachimpera kwenchito ya kukanikevi. Oh. Mkae. Machwasha nabo. Mkae. Machwasha nabo. Ya. Awe. Heri bachanje baba. So bona kuria kunangwa techuwekereko paro fatore discuss fya manango. Oh, Sabina ture. Iyo turi nankumpu ntu ya chiture. Sabina kunkire nini? Muba kunkire Sabina. Iwe ngakonka iwe ngawachanga nishi. Iyo turi nankumu ntu wambo kuranda cha konka iwe. Mananda naina. Mbandira ndara mananda. Oh, nati bamwe bachanje bati ba. Ubona. Ule fox angwa mata imva no ndesa ngwa fenango ka wana ndebwe. Wewe shirenu nka. Na ushwa Sabina. Bamwe bachanje bakachero. Atatamisha. Bamwe bachimye benshuru Batata bachibuka 05. Ukufuma bupanganda. Kuya kunika. Twachia mukutapa menshi. Twaisa twabaturira. Kai bareri cyane. Mushina mubomba batata. Sabisa. Ishani. Ebale nunke misu. Menshi nachi. Nambomba nokubomba. Bachibuka 05 ro amwe banje bati bakanikireko. Longwani bakanikireko cyane amabrangeti aya. Tata Imfura leto nana. Bazulu. Nenunke misu imwe. Niwo wachinsundirayo. Batata ndara na imwe kubedine. Nomba wambo kulanda shana ati netsunda. Ne mukuru pano ne miemfu ifundi. Tonfemba longa. Ndenunkira bwino turena rana imwe be. Yule nunke chibe fya kapuku. Warusha. Warusha. Anya pali. Au bazulu ne mwe bakuru mulasunda turena mwe wachisa kumusebanya. Longwani. Batata mabrangeti ngayo mamukani mubwekishe munganda mamva. Longwani. Bona. Oko kusunda kundeterere. Uyo tasunda poyo. Okay, Sabina yena tasunda po. Tasunda po. Tumure fipanga chani. Yo ukusunda fiaka wanfe na yena na chilero tafiati tuachiba kumanangwa. Tachiba no kuchitati nanga. One side tenebo na chsunda. One side wachunda ninangwa. Nibama yo benka bobo witati bama. Ukusunda kwandi kundeterere. Okay, mwe tamusunda po. Barongwa nimo tamusunda po imwe. Pam ila day no kunyamwali nyerei. Muso mambo kwe baina tina na tsunda na chitacha amenshi fe achire tonafe munganda. In fact ya achire tonafe amenshi no tukusunda. Mwamba no kumfa amenshi ambo kunonkire miso. Uchukuri ule resign. Ule resign efe. Action. Nongwa na yena wa msebanya sana. Kuntu chafunda fyoko. Ukabona iwe. Ukabona fika kuchitikira iwe. Ukatwalirire fyenkefi kulere to msebanya pa life yaba no. Ukabona. In fact, ukusunda it's normal. If yakino ukusunda ni normal. Kani ule bona kwa tinebo na panga mistake wa mboku nseka. Ule pisha ukusunda bonse turasunda. Iwebo ta usunda po. Longwani ta usunda po. Ora Sabina wenko haya na nko tasunda po. Hata ule iso mkusebanya ine. Uyu akabona one day uyu. Akabona ukusunda menshi. Na linuishishe fya menshi. Amenshi ona nuishishe sana ubushiku. Alenga sana. Nokulota kwa tindi kubola. Paske pampanga. Patite nomo. Irushire nunkesha mukurushira posa. Kuri hakapuku zone. Batirongwani fya karapira. Karumba fya karapira.
nkampanga ulya mafi yena kanyankala ndati ni yena unyele